Azul fell-awen, ass-agi d aẓɣal. C'est un plaisir, ass-agi d aẓɣal. Yeḥma lḥal, ṣṣbeḥ d ageffur, tura d aẓɣal. Azul fell-awen akk, azul i wid iḥemmlen. Juste kan akka ciṭuḥ, tvidyut tamecṭuḥt. Ad nqeṣṣer akk ciṭuḥ. Aql-i comme d'habitude, comme d'hab, di lexla. Ad nleḥḥu. Ibaɛ akka, ad nleḥḥu, nettḥewwis. Akkagi d ddunit. Ilaq ad tleḥḥuḍ, ad tḥewwseḍ, ad tekkseḍ lxiq, ad teffɣeḍ ciṭuḥ. Akka i d ddunit. Ilaq, akken i k-qqaren, ciṭuḥ i telwiḥt, ciṭuḥ i terwiḥt. Voilà. Donc, nekkni, ilaq, rǧu, mi ara yezɛef, d tazzla. Donc, azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Yiwen kan, yiwen lxelq kan, mugreɣ-t-id, iḥka-yi-d yiwet teqsiṭ dinna i tmurt n Lezzayer. Illa kul Lezzayer, ḥfan acu d-ssufɣeɣ. Yenna-yak a Dda Ḥmed, yenna-yak, ufiɣ-d 200 000, ɛewqeɣ amek ara xedmeɣ. Nniɣ-as kan akka deg ubrid, non, yenna-yak d aportefeuille. Nniɣ-as yella yisem n winna, yella l'adresse, yella kulci, yella lekwaɣeḍ-is akk llan. Yenna-yak mi llant 200 000. Yenna-yak ukan d lekwaɣeḍ-is kan. Ata s-ten-rreɣ. Yenna-yak akk ad ruḥeɣ ar ɣur-s ar taddart-is. Ad seqsiɣ dinna, i d-inin yezdeɣ deg umkan flan, ruḥeɣ s axxam-is ad sen-awiɣ. Yenna-yak mi llant 200 000. Ih, nniɣ-as i après, mi llant 200 000, awi-yas-t. Awa, ah, ya Ḥmed Aberkan. Ur tessineḍ ara keččini Lezzayer, neɣ? Lezzayer acu d-rebba? Amek, tfehmi? Yenna-yak ufiɣ-d aportefeuille yesɛa 200 000 s lekwaɣeḍ-is. Yenna-yak déjà lukan s lekwaɣeḍ-is ulac 200 000-nni, ad s-t-awiɣ, ad sen-yini i wat taddart-nni, neɣ i wid i k-seqsaɣ dinna, anwa i d axxam, ad s-yini yeččur d iṣurdiyen, yerra-yi-d kan lekwaɣeḍ. Nniɣ-as waqila tesɛiḍ lḥeqq. C'est-à-dire lxir yettawi-d ccer, mačči lxir yettawi-d lxir. Yenna-yak twalaḍ tfehmeḍ-d, ih, a Ḥmed Aberkan. Nniɣ-as bon, ayen ur tettawiḍ ara la police, ad tdipuziḍ à la police s 200 000-nni. Yenna-yak le problème di la police-nni, d imakaren, ad s-awiɣ aportefeuille-nni, llant 200 000, ad t-awin, ad yi-d-convoquin, ad yi-d-inin tukerḍ-as 1 melyun i uqcic-agi. Nekk a Dda Ḥmed wellah ma xeddmeɣ. Ẓer lḥerra-agi d-ruḥeɣ, d yiwen i ixellṣen taflukt, ma tura ad xedmeɣ bac ad s-rreɣ crédit-ines. La, la, tesɛiḍ lḥeqq. Nniɣ-as aḥeqq Rebbi, tella une autre solution. Yenna-k d acu-tt? Nniɣ-as ad teqqareḍ à la boîte aux lettres di la poste. Qqareḍ à la boîte aux lettres. Yenna-yak atan ad teqqareḍ à la boîte aux lettres, 200 000 ad tt-yawi ufaktur. Afaktur ara yafen di la boîte aux lettres, ur yettnadi ara lekwaɣeḍ-is. Ad inadi direct iṣurdiyen, portefeuille. Yenna-k ad ten-yawi. Alors, nniɣ-as amek i txedmeḍ ihi? Yenna-k wwiɣ 200 000-nni. Yenna-k ḍeqqreɣ aportefeuille-nni deg ubrid. Ad t-yaf wayeḍ diɣen, ad iḥṣel netta. Nniɣ-as ṣafi keččini. Axir lukan ur t-id-ddmeḍ ara wala mi t-id-ddmeḍ. Yenna-k aḥeqq Rebbi ar nedmeɣ imi t-id-ddmeɣ. Yenna-k yerna, yenna-k ar ɛusseɣ iman-iw. Qqareɣ-as muqel kan arma ɛnan-iyi-d s axxam. Aportefeuille-nni yeččur d iṣurdiyen, tukerṭen, netta 200 000 i yellan. Ay, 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 ay. Yenna-k tagi d Lezzayer, acu ara txedmeḍ? Ah oui. A ziɣen takit. Bac ad teffɣeḍ d amakar, ilaq ad tiliḍ ad teɣriḍ l'université, qqaren-as l'université takerḍa algérien. Ilaq ad teffɣeḍ dinna, l'université d'Algérie, bac ad tḥefḍeḍ, ad d-tawiḍ diplôme takerḍa. Umbeɛd, tella diɣ yiwet l'université, ad k-d-fken la licence, ma teɣreḍ aṭas dinna, waḥed 8 snin. La licence n lekdeb. Ẓriɣ ad tebɛeḍ ad tiniḍ le monde kamel. Ad sen-teskiddibeḍ. Yiwwas ara d-tiniḍ tidet ur k-ttamnen ara. Yelha diplôme-agi. Wallah, yelha, tesɛam-t akk les Algériens, teɣram akk dinna. Tesɛam akk diplôme, la licence, d'accord, la licence lexdiɛa. Yella diɣ doctorat la bluff. Doctorat la bluff. Yella, ma tesɛeddaḍ doctorat la bluff, ba, ma kini, d axeṣṣar. Yelha diplôme-nni. Ay, ack-it win ad tɛiceḍ, yerna am sselṭan. Yella lmaster 1. Teẓram akk d acu-t? Lmaster 1, qqaren-as, amek i s-qqaren akken tura, l'hypocrisie. Teḍsa n wuglan, ah. L'hypocrisie-nni, a winna, master 1, ulac master 2, kksen-t. Dayen, ulac akk anda nniḍen, ḥaca l'université algérienne i yella. Ha-ten-a d les diplômes i d-tettak lakul deg Lezzayer iḥfan. Wagi akk d les diplômes, ad d-truḥeḍ ɣer dagi, ɣer Fransa, ad txedmeḍ yid-sen, ad tɛiceḍ am sselṭan. Xaṭer kra n win i d-mmugreɣ Algérien d akeddab. Ur yi-d-iqqar ara ṣṣeḥ. D axeddaɛ. Ad tawiḍ s axxam ad tendemmeḍ. D amakar. Ad s-tefkeḍ 200 000 bla Rebbi ma tuɣal ad t-twaliḍ. Ad teǧǧeḍ, ad s-txellṣeḍ lqahwa, ad teǧǧeḍ aportefeuille neɣ aportable. Imir yufeg, yal ansi k-t-yewwi. Ay, yeɛni sɛan les diplômes, ɣur-k ayen ara twaliḍ. Ula d nekkini, niqal wwiɣ-d diplôme dinna. Après ttwaṭṭfeɣ plusieurs fois, les diplômes-agi, ama d lekdeb, ama d takerḍa, ama d wala awad. Ur ɣriɣ ara bien. Tawa les notes-inu akk exclu i d-wten d'ailleurs. I lekdeb wten-iyi-d exclu, i takerḍa quqren-iyi-d, i la bluff, en rouge direct. Xedmen fell-i la croix rouge. Dɣa dayen ur zmireɣ ara. Llant leḥwayeǧ nniḍen diɣ, llant lakulat nniḍen n trafic, akk lakulat nniḍen akk, aṭas, aṭas, l'escroquerie, wagi, deg winat i tella Bumerdas. Qqaren-as centre de formation escroquerie. Dinna, ẓriḍ, ma tewwiḍ diplôme-nni, ad truḥeḍ ɣer Lmuradiya, ad truḥeḍ anda k-yeɛǧeb. Ih. Ha-ten-a d les diplômes i d-tettak Lezzayer iḥfan, bien sûr, d Fransis i d-yesnulfan. C'est normal, il n'a jamais été une nation, il n'a jamais eu des bases solides, ama i warraw-is, ama i laṣel-is. Tebɣa ad temḥu, ad tfasi, ad terr d iɛerbuben, ad terr d inselmen, nutni ad ttakren. Après, mi faqen, win akkenni yellan s wadda ad ifiq, obligé ad ixdem am widak yellan ifessawen. Ha-tt-an l'université n Lezzayer iḥfan, d acu ɣ-d-tessufuɣ. Je parle pas tura, sɛan l'université n ṭṭebbat, sɛan l'université des ingénieurs, sɛan les universités n kullec. Lɛar sɛan, lɛar d-ssufuɣen, lɛar walaɣ yiwen n rond-point, ẓriɣ acu, ṣṣeḥ ujinyur-nni i t-ixedmen. Wala rond-point yessufuɣ kan deg yiwet lǧiha, yessufuɣ ara anda nniḍen. Yeṭṭef akk abrid. Wala yiwet tqenṭert. Terrati waḥed, terrati tmersiwt-ines, sersen-tt, alors apilier-nni yella qrib i tlemmast, la-nni, le support n afag, ters tqenṭert-nni, ur yerris ara ɣef upilier-nni. Yers akka ciṭiṭuḥ. Soi-disant, d tiqenṭert d aya. La, nsuffeɣ-d les ingénieurs diɣen. La huma ṭṭebbat, d axeṣṣar. Ay acḥal ttkebbiren. Ṭṭebbat ur tkebber. Ad yettar iman-is d Rebbi. Ṭṭbib. Ḥaca ccix lǧameɛ n quatrième mi t-yettkellixen. Ṭṭbib, d aya. Keččini, Allah, ma tiliḍ teɣriḍ ayen nniḍen xir-s, bla Rebbi ma yeḥseb-ik akk. D ṭṭbib. Ṭṭbib n temɣarin. Ṭṭbib ukellax. Allez, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Nḥemmel-iken akk. Akka si ar daki, ad nxeddem cṭaḥ tividyutin, ad nettqeṣṣir. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Hop.